الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. Делан Элчано боху кху хьадисехь: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггар гӀолехь верг АллахӀан гергахь мила ву? Къуръан Ӏама а дина, и Къуръан цул тӀаьхьа нахана дӀахьеххиг. Нахана и Къуръан довзийтинарг, дӀахьеххиг, иза АллахӀан гергахь гӀолехь верг ву боху. Къуръан аьлча, хӀинца хӀоккхахь вайн Къуръан аьлла деана кху хьадисехь, цу чу догӀуш ду суннат. Нагахь санна цхьана предложенехь Къуръан аьлла деанехь, хаийла хьуна, цу чу доьдуш суннат дуй. Цундела хӀара хьадис муха кхета веза? Милла а валахь, Къуръан, суннат Ӏама а дина, Къуръанах кхета йиш ма яц, суннат чу хьаьжчий бен, суннатах лоний бен, Къуръан вайн довзар дац. ХӀунда дац, АллахӀа аьлла дела, субхьанаху ва таӀала: «وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم», боху АллахӀа аятехь, Ша хьуна тӀедоссийна хьуна, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, зикр, яъни Къуръан, вахью, Ша доссийна хьуна и Къуръан, «لتبين للناس ما نزل إليهم», ахь царна билгал дийр долуш, хьоьга билгал дайтархьама. И Къуръан вайна билгал хир ма дац, довзар ма дац, суннате вай ца дирзича, суннатехь вай цуьнан маьӀнаш, цуьнан тафсир ца хьовсича. Цундела хӀокху хьадисах иштта кхета веза: Къуръан, суннат Ӏама а дина, кхузахь лууш дерг хӀун ду? Къуръан тафсир, довзар, цуьнан маьӀнаш довзар. Цул тӀаьхьа и Къуръан, суннат нахана дӀахьеххиг, иза АллахӀан гергахь уллехь уггар гӀолехь верг ву боху. Цундела милла а валахь, ша АллахӀан гергахь уггар гӀолехь лайшах хила лууш верг, уггар гӀолехь болуш болу лайшах хила лууш верг, цунна тӀехь хӀун ду? Къуръан, суннат Ӏамадар, и цул тӀаьхьа Ӏаминчул тӀаьхьа нахана и дӀахьехар. Делахь цхьаболу наха деш долу хӀума го вайна, хьифз, дагахь Къуръан Ӏамадеш, цул тӀаьхьа таджвид, и бакъонаш Ӏамаеш, цу тӀаьхьа кхачам беш. Делахь и хӀума вай вон ду ца боху, дика хӀума ду иза шеко йоцуш. Делахь лууш дерг, коьртаг и дац, Къуръан достар Ӏалашо и яц, цу Къуръана Ӏалашо хӀун ю, цу тафсир, цу маьӀнаш довза, маьӀнаш девзинчул тӀаьхьа Ӏамал е, хьайн дахарехь и Къуръан, суннат дӀахӀотта. Амма хьифз йо бохуш, маьӀнаш ца девзаш, дӀадоьшуш долу аят, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» хӀун бохург ду ца, «Къул хӀуваллаху ахьад» хӀун бохург ду ца хаьа. Юха цул тӀаьхьа таджвид, и бакъонаш, и правилаш эр ду-кх вай, цу тӀаьхьа совцуш, цу тӀера гена ца бовлуш. Иза шеко йоцуш лууш йолу Ӏалашо Къуръан достара вайна и Ӏалашо яц, АллахӀа цу Ӏалашонца доссийна дац и Къуръан, и Къуръан, субхьанаху ва таӀала, доссийна цуьнца Ӏамал е. Хьайн дахарехь дӀахӀотта цуьнан маьӀнаш довзар. И маьӀнаш вайн довзар дац элира вай, сунната вай ца Ӏамадехь. Цундела цу Къуръане тафсир девзаш, суннатах, суннат царний и Къуръан тафсира билгал деш. Вай и хьаэцахь, шеко йоцуш хӀокху хьадисан бухур ду вай, иншааллаху таӀала. Иштта вайн кхин болуш болу пайда хӀун бу? Сахьабаша, масала, ша верг а, царах сахьабаш хьалаьцча, уьш Къуръан дагахь хууш хилла бац уьш. Делахь а, уьш шаберш бара хьуна Къуръанах кхеташ, Къуръан маьӀнаш девзаш, и Къуръан шайн дахарехь дӀахӀоттийна, шайн дегӀа тӀехь дӀахӀоттийна. Делахь бацара уьш ша верг а и Къуръан дагахь хууш. И Къуръан дагахь хаар Ӏалашо хиллехьара, и Къуръан достар, цара и Ӏама а дийр дара массара. Делахь цунна Ӏалашо хӀун яра, лайша шайн дахарехь Къуръан дӀахӀоттар. Цундела тахана вайна хӀокху вай Ӏаш долуш долу хӀокху карахь йолу заман чохь вайна гуш дерг хӀун ду, дуккха а Къуръан Ӏамадеш йолу цхьацца хьуьжарш, школаш хьайоьллуш го вайна, и Къуръан дагахь Ӏамадеш йолу школаш. школаш а карайо вайна кхин а. Масала, и таджвид а, и правилаш, и бакъонаш Ӏамош йолу школаш дукха ю уьш а, шеко йоцуш. И вон Ӏалашо ю, и вон болх бу бохуш дац вай, иншааллахӀ, иза дика хӀума ду иза, оьшуш хӀума ду иза. АллахӀа диканца бекхам бойла царна массарна, делахь коьрта йолу Ӏалашо, иза хьалха яккха еза, оцу хӀуманна тӀекхойкхуш ду вай, коьрта йолу Ӏалашо, и Ӏамадарх терра, цул хьалха даьккхина хила дезаш ду, и цуьнан маьӀнаш Ӏамадар, тафсир Ӏамадар. И тафсир Ӏамадеш йолу школаш вай хьаяллар, хьай хьаяла ницкъ ца кхачахь, масала, хьайоьллучун, хьаяла гӀертачун гӀо дар, иштта цу тӀехь къахьегар иза вай бусалбанехан массеран декхар а ду, шеко йоцуш, массарна тӀехь важиб а ду иза. والله تعالى أعلم.